bos. Mepet patuh. Oke, sip jos. Halo guys, jumpa lagi bersama kami Pandai Syukur. Di musim hujan ini banyak sekali yang memperbaiki cangkulnya. Ya, wayahe wong tani macul, mopok galeng. Lihat banyak antrian hari ini, banyak cangkul yang antri. Terima kasih pelanggan yang sudah berkunjung ke Pandai Syukur. Jangan lupa klik tombol subscribe di bawah, dan untuk saran dan masukannya silahkan di kolom komentar di bawah. Terima kasih. Ya, sekarang saya baru mau mes-mes kayaknya pacul. Oke, gimana? Iya. Berapa budi? Niku pedes. Yang bisa kerja. Oke. Oke ya. Mepeklannya 30.000, murah saja. Bayar cash kontan ini langsung. Oke. Gak usah utang-utangan. Iya, siap ya. Ini pelanggan yang baik ya seperti ini. Iya loh. Mepeklannya cukup 30.000 saja. Male candy. Sampai baru
Siap. Yo. Jos, jos, gini aja. Jos, jos.